Haise rengmun ky-e. Arammai gu rengmun nuijiu tathu chari wadaodi haphialu makge chiu-e. Haiga nthaine thimpu tami tisunu, ndara wichang-e. Chiulujiu hai pamung pakhiang-e tathu nkiang linglujiu chamai chakhao khatdi maru silabo-e chiu-e. Nthaine taliu tamte pamung pakhiang wadi hami sunu, tathu chari wadaodi ngut, rengmun nguilujiu haphialu makge chiu-e. Rengmun nuijiu. Haichiujiu pamung ramai tatu khun muisui chiulu-e, nkham di kam chiulujiu nkham mi chiu akhepu di khai sichiu-e chiu-e. Haiga paniu tathu wadaodi chari haiga hakhanglu makge chiu-e. Rengmun nui mipi jengniu. Hai pamung nkiang ramai, tathu ramai linglujiu thinpubo chiu-e, bing chakhao chamai di maru silakbo chiu-e pamung pakhiang-e. Hai pamung pakhiang-e tatu niu bengbing, paniu niu hai chakhut kileng chiujiu tatu liga choku we chiu-e. Siniu hai pamung pakhiang-e tatu bengbing, hailam di bengbing. Hai ngang ga chamai tad chiu raleng paniu cholu-e tathu chari jengniu chiujiu kamlujiu thinpubo-e. Rengmun ky chiubojiu hai lamnen puiky achiu kamkhang-e. Kamkhangjiu wi kaluang phiga khangsai kadih paluang mi, ku khang mi chiu siga paniu niu rengmun ky raleng, tathu chari kamra leng chiujiu pabam paniu niu kadih luangga chu riakku-e, tatu ligasu riakku lujiu rengmun ky chiujiu paniu kamlujiu rengmun nui mibo jengniu tathu chari wadaodi tapui makiluang hapholu makge chiu-e. Wi lam phanliap, wi nhang lam phanliap di rengmun khat bam, halam di khat bamme. Mengkhang mengkumbo khiangnaga rengmun nui mibo jengniu wadaodi tathu chari tapui makiluang ga hapholu makge chiu-e. Haise rengmun nhangpu ku-e. Haise paniu kadih asuang kaha chu chu kukhai mibo-e, rengmun kamra jengniu. Chiu maksai tathu chari ngun miabo jengniu paniu kadih pung wajiujiu chu kulune hai rengmun jiu kamkhang mibo-e. Siniu maina phuikhailo jiu kamkhai-e. Phuikhai matailo aram gu rengmun. Haichiujiu bangkhai-e nthai katang di. Chiubo mathiu khuga kamlin khai-e.